Hello viewers, aji la khobor saina jodi khushi paise koile like maribole napahoribi, important feel kurise koile manu khan ke bi share kuribi, aru channel te notun ase koile subscribe kuribole napahoribi. Aji la first khobor tu hoishile moikhan la Nagaland la farmers khan, PM Kisan beneficiaries khan, kun khan bishi time pra hudi ahi ase ki 2000 rupees etu 12th installment la PM Kisan la paisa ketia ahibo koa tu hoile, etu ja kali October 17 te already government la side pra apni khan la bank account te dhal dise koina koi ase. Etu Prime Minister Narendra Modi pra ja kali la din te PM Kisan Samman Sammelan 2022 laga etu opening ceremony te announce kuri dikhishe. Etu te moi kunba farmers khan logote contact kura te tahan pra hoi etu paisa tu hoishile tahan la account te ja kali gusishe koina koi ase. Nagaland DGP la service extension la opor te bishi dangor ekta khobor ahi ase, aru etu tu hoishile India la top court Supreme Court pra ja kali Monday te case la sunwai hua time te Nagaland government ke disapprove kurishe koina koi ase. Ki te koishe koile DGP la service enika 6 mahina extend kuri dia superannuation age khotom hua piche te etu tu hoishile recall kuribi koina koishe koina koi ase. Etu la opor te state government ke koishe ki tahan notun naam UPSC ke jaldi pathabole karne aru Nagaland la notun DGP jaldi appoint kuri lobole karne. Etu la opor te top court pra case chuli thaka time te bishi khushi napa ekta kotha tahan pra etu janishe aru note kurishe koina koi ase. Etu ki ase koile Nagaland DGP laga service extension la opor te ekta State Police Establishment Board khan pra ekta meeting kurishe koina koi ase. Etu Chief Secretary pra head kurna. Etu te, etu meeting te tahan pra recommend kurishe koina koi ase ki Tijion Longkumer la service tu hoile aro 6 mahina pra extend kuribo lage na. Etu te court pra koa tu, etu enika tahan pra meeting loa time te, etu Nagaland DGP Tijion Longkumer tu kinika etu meeting te present thakishe koina Chief Secretary ke ekta khushi napa laga tahan pra ekta etu note kuri rakha point aro tahan pra etu la opor te appreciate nakura la Chief Secretary ke bi janai dibi koina koishe. Etu la opor te bench of justice khan pra this person koina Longkumer ke tai tu hoile retired hoishe koina koishe. Aru tai tu hoishile peace te retire hoile bhal hobo koina koishe. Aru jodi house te, matlab ghor te, etu sob order te rakhibo monjishile, tai ke aru ekta opportunity di ase. Nohoishe koile tai tu hoishile court pra trouble matha la ase ena koi ase. Aru Chief Secretary ke kobi koina koishe koi ase ki tahan etu point la opor te etu court tu hoishile bishi enika note rakhishe koina ki Nagaland DGP tu kinika etu meeting te tai thakishe, juntu te tai laga service extension laga enika propose kurishe koina court pra enika koishe. Etu te court pra tahan la order te Nagaland government ke koishe ki tahan court la view tu hoishile etu ase ki Nagaland DGP laga post karne etu law la hisab te empaneled officers khan laga list UPSC ke jaldi pathabo lage koishe. Aru etu la timeline tu hoishile 31st October 2022 bhitor te pathabo lage koishe. Etu te UPSC pra bi 30 November bhitor te etu la opor te decision lobo koishe ki panel te naam suggest kura te kun Nagaland la next DGP hobo na. Etu la opor te court te case chuli thaka time te ekjun la side pra ki koishe aru dusra la side pra ki koishe, etu sob tu hoishile apni khan screen te sai ase, apni khan pura detail te sabo hoishile apni khan screen te pura pause kurina sabole karne janai di ase. Moi etu detail jai thakishe, moi news tu pura etu te khotom hoi jabo. Etu pra moi etu news tu hoishile yate moi khotom kuri ase. Hoilebi yate moikhan note kurila point tu moi biswas ase apni khan bujishe koina. Etia age baribo aru moikhan next khobor te jabo. Jal Jeevan Mission project la under te Nagaland tu hoishe koile 52% achieve kurishe koina koi ase. Aru etu hoishile as on 15th October 2022 la hisab te sa time te ase koina koi ase. Etia etu Jal Jeevan Mission tu ki ase koile, etu rural India te, matlab bosti area khan te government la side pra tap water connection dhali dia every household tu hoishile etu la access pa, etu ke koina koi thake. Etia etu pura ketia Nagaland te sabo, overall sa time te 52% complete hoi jaise koina koi ase. Aru central government pra tu hoishile etu Nagaland government ke etu 2024 te etu project tu khotom kuribi ne enika koishe koina koi ase. Etia ketia district wise sabo, Wokha district te etu tap water connection laga tu hoishile etu every household te lagai thaka tu 71% complete hoishe koina koi ase. Festival of Festivals koa Hornbill Festival la 23rd edition tu hoishile etu bar grand aro alag manner te lobole ase koi ase. Last 2 saal tu hoishile ekbar tu hoile COVID pra, ekbar tu hoishile Oting hadsa pra etu festival tu hoile bhal pra lobo para nai. Etia etu laga opor te ja kali Kohima te ekta meeting hoishe koina koi ase, Kohima based tribal hohos khan la bhitor te. Etu te Eastern Nagaland la side pra ekta bi representative meeting te thaka nai koina koi ase. Kile koile moikhan saishe ja kali la khobor te Eastern Nagaland khan pra etu clear kuri dishe ki tahan etu bar Hornbill te participate nakuribo koina. Etu te etu bar Kisama te 17 morongs thaka te, etu 17 tribes represent kura te, etu bar Tikhir tribe laga bi ekta morong banabole ase koi ase. To etia tu hoile morong tu 17 nohoina 18 hobole ase koi ase. Etu la opor te tourist khan tu hoishile etu permanent structure morongs khan pra eman khushi napai. Etu karne etu bar tribes khan ke thatch finishing dibole karne advice kurishe koina koi ase. Etu la opor te etu morongs khan renovate kurile karne each tribe ke government la side pra 1,50,000 dibole ase koina koi ase. Chumukedima road accident la opor te khobor ahi ase ki tate police station te tinjun manu ke mathishe aji la din te koina. Etu tu hoishile ekta tu bus driver, ekta tu bus la handyman, aru ekta passenger. Jakal la khor moikhan saishe ki Sunday din te ekta bishi dangor accident hoi dishe na. Maruti Suzuki A-Star ekta para bus la piche te enika jai mari dia la. Etu te duijon manu muri ja, aru duijon manu bishi bia para jokhom hua la khobor ahisile. Etia etu laga related te police station te etu tinjun manu ke mathishe koina koi ase aji la din te. Aru etia etu bus tu hoishile, etu juntu tate accident hoi thaishe, etu tate tai rukhi na passengers khan namai thaishe koi ase. Etu bus tu hoishile, etu Assam side para Dimapur jabo laga, etu Niuland hoina ahi thaka la, Patkai four lane highway luina ahi thaka la tate enika hoi dikhishe koina koi ase. Dimapur supermarket te ghas girina manu enika murina bishi jokhom hua la incident piche te, etia etu kiman ta ghas ase etu kati dibo koa la tu jakali shuru hoishe. Etu te total 405 nishina ghas tu hoishile etu kati sapha kuribole ase koi ase. Aru etu la time te etu area te pura traffic bi bon rakhishe koina koi ase, aru bon thakibo koina koi ase. Etu la opor te etu laga osor te tinta feeder line etu power shutdown hoi dikhibo ena koina bi koi ase. Government of India para Nagaland karne etu flood relief amount koina 17.20 crore laga etu approve kurishe koina koi ase. Report la hisab te saishe koile, moikhan Nagaland te pani gira season te etu flood hui thake, etu laga opor te mati enika giri na landslide hui thaka dikhe. Etu te bishi manu enika dukh pa la dikhi thake. To enika te modot kurile karne government la side para enika public khan ke modot kurile karne central government para etu state government ke 17.20 crore laga paisa etia advance te dishe koina koi ase. Matlab tu hoishile etu 2022, 2023 te enika etu disaster ahisile, etu tackle kurile karne central government para etia para hi paisa tu di dina rakhi ase koina koi ase. Aru etu tu hoishile etu second installment ase koina koi ase. To etu bi apni khan ke advance te janai di ase. Hindi teachers khan la salary state te 4 mahina para pa nai koina koa la opor te, etia Director of School Education para Monday te koa ase ki Hindi teachers khan la salary tu hoishile tahan already September 14 te disburse kurishe na. Hoile bi etu la authentication aru ki ki process bishi ase koi ase, juntu para etu time lagi ase koi ase. To tahan para etu laga cheez tu hoishile already Hindi teachers khan ke puila para advance te koina ase koishe ki etia etu la karan karne tahan la salary tu olop delay hobo ena. Guwahati High Court Kohima Bench khan para National Highway 2 road construction project etu kam bishi slow chuli thaka opor te, Liri Junction para Mao Gate la rasta banai thaka, etu bishi slow bana la opor te contractor ke hudishile ki contractor para etu kile iman slow kam kuri ase koina. Etu te etia contractor para koa ase koishe ki currently etia karne tahan la tate 65 skilled aru non skilled labourers khan ase koina koi ase. Etu la opor te tahan sob materials tu ready ase koishe, tahan etu kam shuru kuribo paribole. Hoile bi etu Fortune Group laga managing director Tapas Pathi para etu bi koi ase ki tahan 3 din te 120 labourers tahan aro anibo ena. Etu la opor te 7 din bhitor te tahan 150 labourers khan ke tahan kam te lagabo koi ase. Tahan la etu target jaldi meet kurile karne. Etia baki dunia la khobor ekbar sai lobo. Rajasthan para ekta ekdam asurit lagai dia la khobor ahi ase, aru etu tu hoishile tate ekta five star la hotel manager tu hoishile maki ke assault kura karne tai la opor te case book kurishe koi ase. Tai kile maki ke assault kurishe etu hunishe koile ekdam shock hoi jabo. Etia tai la maki ke tai para koishe koi ase ki wife swap game khelibo na. Etu te maki para nohobo koa te tai para etu maki ke na bishi torture kurina tai la opor te unnatural enika bia kam kurishe koi ase. Etia etu wife swap game tu ki ase koile, ekjun ekjun sati kokai khan la enika maki lote khuma, matlab nijor maki nohoina dusra maki lote enika khuma, etu khan ke wife swap game koina koi thake. To tahan laga language ase, etu moikhan la language nohoi, hoile bi enika la cheez Rajasthan te hui dikhi ase koi ase. Etu tu hoile moikhan puila hunishile, hoile bi kitabhi ekta enika hui dekha la najana ekta ase, hoile bi etia Rajasthan te enika hua la khobor ahi ase. Etu report te ena koi ase ki maki para etu police khan ke koishe koi ase ki etu tai la mota tu hoishile drink khai na ahibo, etu piche te drug khai na ahibo, ena kurina dusra maki khan lote khumabo, physical relation rakhibo, ena kurina tai tu mota dusra lote bi khumai koina koi ase. To enia kurina ena tai la maki ke etu wife swap game khelibo koa te namana te maki ke ena bishi months and months para torture kuri aha karne maki tu hoile upai nathaki na enika police te complain kurishe koina koi ase. Etu la opor te etu mota la family para maki ke 50 lakhs la dowry bi demand kurina bishi enika pressure di thakishe koina koi ase. To enia ekdam ekta asurit laga aro moikhan iman nahuna aro enika bhabna kuribo napara khobor abi apni khan ke janai di ase. Train te bera manu khan karne ekta hushiar kuribola khobor koi dibo. Delhi para Kolkata ja laga Duronto Express koina etu train Sunday din te Delhi para Kolkata jai thaka time te Bihar puncha time te kunba manu khan enika train te jabardasti uthina banduk hatiyar khan dhuri aina enika dhamki dina tahan lora pura tahan la ki ki etu valuables khan, chain khan, ki ki mobile khan, ki ki tahan la paisa khan sob etu chini na lui jaise koina koi ase. To enika etu daylight robbery ekta train te hua laga etu Bihar cross kura time te enika face kura la etu bi apni khan jodi ena travel kure koile Bihar par kura time te ekta hushiar kuribole karne, kile koile moikhan enika puila para huni ahi thake, etu te apni khan bi hushiar kuribole karne janai di ase. Etu khobor tu hoishe koile ekta viral video la opor te ase, juntu tu Mumbai la ekta local train te hui dikhi kena koi ase. Tate local train te manu overcrowd thake, enika te ekjun manu tu hoishe koile etu train thik depart kura time te enika dorja te dhuri na khara kura time te tai khara kura jaga etu theng tu slip khai na tai train la niche te olop para naghusi ja la dikhi ase. Tai etu te luckily tai bachi ja la dikhi ase. To etu manu tu hoishe koile etu hadsa te eku hua nai, eku jokhom hua nai, aru tai bachi se koina koi ase. Delhi Deputy Chief Minister Manish Sisodia para koi ase ki tai ke CBI khan para jakali Monday te 9 hours karne question kura piche te etu Delhi excise policy scam case la opor te tai koise koi ase ki tai Aam Aadmi Party chari dibi koina. Ena hoishe koile tai la opor te eku case na kuribo. Etu la opor te Aam Aadmi Party chara la ekla nohoi na tai ke Chief Minister bi banai dibo ena koise koi ase. Etu te tai para tahan ke koise koi ase ki moi Aam Aadmi Party BJP karne kitia bi nacharibo koina. Etu politics la kotha ase, apni khan biswas kore na kore apni khan likhi na janai dibo pare. Afghanistan para ekdam bhabana kuribo napara khobor ekta ase. Tate ekta Afghanistan maki kun manu tu hoishe koile tate ekta shadi shuda mota lote polai na shadi kuri loise. Etu maki laga opor te Taliban government para, Taliban manu khan para enika sajai sunai dise koi ase. Juntu hunishe koile moikhan sob kapi uthibo. Etu manu khan tai ke pathor phelai na morai dia la. Purana time te moikhan Bible te pura nishina manu enika kiba galti kurishe koile manu khan para, public khan para pathor mari morai dia la. Enika la sajai sunai dise koina koi ase. Etu te maki tu hoishe koile etu bhoi khaise koi ase ki tai ke enika mari morai dise koile tai bishi dukh para moribo koina. Etu para tai nijor hi suicide kuri mori jaise koina koi ase. To yate enika etia la time te bi, 21st century te bi enika manu maki khan ke pathor mari morai dibo laga enika la kotha Afghanistan te hua la etu apni khan ke janai di ase. Etia etu para bi shocking kobo na, asurit kobo, etu kile enika tai ke ena sajai sunaise koile yate koi ase ki Afghanistan te maki manu la jail te maki manu ke rakhibole jaga hi nai hoise koi ase. Etu karne etu tai ke enika pathor phelai mora wala sajai di dise koina koi ase. Nigeria koa la country te etia la time te pani enika bishi giri na tate flood aha te 600 opor te manu etia tak te morise koina koi ase. Etu la opor te 1.3 million manu, matlab 13 lakhs opor te manu tu hoishe koile tahan la ghor chari na dusra jaga te enika nijor ke bachabole karne ja la dikhi ase koina koi ase. 82,000 opor te ghor etu pura pani para flood te enika ahi jabo ase. Etu la opor te bishi tahan la farmland bi pura biya kuri dise koina koi ase. Russia Ukraine war tu hoishe koile etu war tu narukhi na etia ajikali aro bishi enika hui hui ja la dikhi ase. Etia Russia la side para attack kura ekla nohoi na Ukraine la side para bi enika bishi attack kura la dikhi ase. Etia latest khobor la hisab te Ukraine te Mykolaiv koa la jaga te etu Russia khan para tahan la drone para hit kurina etu ekta sunflower oil tank koa etu pura phutai dise koina koi ase. To enika Ukraine te etu Russia khan para enika aro drone strike kurina enika bishi dangor disaster an dia la, aro recent times te etu city te enika bishi destruction kura la etu khobor bi apni khan ke janai di ase. Aji la last te ekta hushiar kuribole khobor koi dibo, aro etu tu hoishe koile ajikali online te para manu ke thokabo laga, like apni etu application download kuribi, etu app para apni khan bishi paisa kamabo paribo, enika ki ki manu ke paisa double triple enika bishi times barai dia la, lalchi dia la bishi apps khan ahi ase koina koi ase. Aro India te etu highest ase koina koi thake. India te etu laga apps para manu ke bi bishi thokai ase koina koi ase. Aro etia recent case tu hoishe koile Greater Noida te police khan para duita China la manu ke dhurise koina koi ase. Etu cyber fraud case la opor te tahan para enika app banai na India la citizens khan ke thokabole karne paisa ena bishi kamabo ki koina, kile koile India manu khan tu ena te phat phasi jai. Moikhan North East manu khan bi, moikhan jina Zalando te apni khan phasi jai kunba manu, etu nishina etu pura India te manu khan bishi thaki na enika tahan ke phasai thake koi ase. To tahan la paisa enika phasai dibo, tahan la paisa khai na etu khan tu hoile polai jai, nohoile bi app bon kuri na thaki ase. Etia police khan para etu duijon manu ke dhurise koi ase, tahan la paisa ki ki khan bi bishi paise koina koi ase. Etu para ki ki apps khan apni khan lote enika aise koile apni khan la paisa double kuri dibo, nohoile apni khan kamabo paribo bishi, enika unnatural way te apni khan dikhaise koile jani jabi, etu khan tu sob fake ase. Zalando nishina fake ase, apni khan jani jabi, aro etu para bachi thakibole karne janai di ase. Etu te moikhan la aji la khobor te khotom kuri ase. Apni khan sob ke last tak sai karne bishi thanks janai di ase. Moikhan next khobor te notun update lote aro log kuribo.